Sam 49. Hauhsakna muan a haihuaina. Mi tengteng aw, hiai ngaikhia unla, khovela om tengteng aw, bildoh un. Mi neu leh mi lian, mi hau leh mi zawng in leng, ka kam in pilna thu a gen dinga, ka lungtang ngaihtuah tuh theihsiamna thu ahi ding hi. Genteh thu ah ka bil ka doh dinga, ka thugil gen kaihging in ka gen tel ding hi. Ni hoihloute ah ka khetul bul ah thulimlouhna in hon um suak in leng, bang dingin ka lau dia? Amau neih leh lam muanga, amau hauhna tampi suangten, kuamah in a unau a tan thei kei ding uh. Pathian kiangah tatna leng a piaksak thei sam kei ding uhi. A hinna uh tatna dingin tatna man a tam lua a, tangtawna leng a ngim louh mai ding ahi. A dam gige a, muatna a muh louhna dingin. Mipilte a si ua, huai bangin mihai leh mimawlte leng a mang tuaktuak ua. A neih leh lam uh midangte a nutsiat zel uhi. A lungsim ngaihtuah dan uh a inte uh tangtawna om ding bang leh a omnate uh suan tengteng tana om ding bangin ahi. A gamte uh amau min mah a tamsak uhi. Himahleh mihing pahtawiin a om gige kei ua, gamsa mangthangte bang ahi uhi. Hiai kihaimuante tuah ahi a, a tan ua kipakte tawpna. Belam hon bangin Sheol adingin seh ahi. Sihna amaute a vak ding ahi. Zingsang lamin midiktatte'n a tung uah thu a nei ding ua. A omnate ua a omlouhna dingin a kilawmna uh Sheol hihsiat ding ahi ding hi. Ka hinna bel Pathian in Sheol thilhihtheihna akipan a tankhe dinga, aman a hon kipahpih ding hi. Mi hihhauh a a hong om a, a insung thupina a hong thupi huthut in leng, lau ken, a sih hun chiangin bangmah a keng kei ding hi. A thupina in zui khelou ding ahi ngala. A dam laiin nuamsa mahleh, a dam sungin phat loh mahleh, amah suangtute lamah a pai dia, vak a mu ngei kei ding uh. Mihing pahtawiin a om a, theihsiamna nei tuanlou zaw gamsa mangthang zelte bang phet ahi uhi.